Aphrangsi neli video along nangkelang mer atum aphan chorolo, pini video abangke nangtum aphan nangpachini mate nangpaklang abangke, non malom ilitum Purthimi pu labangso program along longle patta keron pon. Laso alongle patta keron pon lake bisi abangke non tribal atum abangsi longle patta kelong ke-ong. Karbi atum ke inut banghini vet. Lasi alangli CEM pen sitame ningjelo, non tribal atum aphan ke longle patta kepi thekthe pusi alangli kaningje. Sitame non abangke parlin thuphaklo. Mane non tribal atum aphansi longle patta ta kelong ke-ong thu. Lasi laso alam aputhak ning kipung mate ning keduk chepaklang APHLC Central Committee atum pen akehaipi Rishika Milikpi lapen Kaku Rongpipi atum pen ning keduk mate ning kekang alam chepaklang pon. Lasi ilitum alangtum kopi pisi kaningje ma itum arjudun nang. Longle patta kepi ladak Phuloni along. Dei. Lasi longle patta kepi along Purthimi akemang pu en pameka si Karbi atum aphan ke kipidet asonsi nelitum thekdunlong, pisi ta nekom hek tabang akhei aphan itum dak Karbi Anglong arlo ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule area arlo pulote komat atumsi patta kelong nangji. Patta kelong nangji pulote itum inglong aso arat. Sitame halatum aphan kosonsi kipi pondetlo. Laso aputhak ke manghumeme. Laso pen athepi ensi nelitum pini kachesong nangkok ke lalo. Lalo. Lasi Purthimi akemang mane lake Purthimi akemang kali lake. Alangli Tuliram Ronghang jongjong akemang lapen Himanta Biswa Sarma akemang lake. Kosonsi kipi ponpo, halatum aphan pi pon mepo, nelitum chedondun thekthe. Athak athe lake nelitum ladak Karbi Anglong ke lake aphrang pen ta lake inglong aso apharman alongle pusi nangthak nangdatang dele. Kosonsi alanglitum aphan pi pon thekpo. Lakin Karbi alongle ke echet ta alanglitum aphan pi pon thekthe lake alang keningje lang adam abangke chokchepik. Lasi Karbi arat do-an sitame mathanoi. Non ephrang kevangji jongsi alangli Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari mate BJP aphan pahai lang pulote, lapu-an sose si itum Karbi Anglong alongle ke kevirpo. Lasi nelitum abangke APHLC asong pen nelitum le chedondun thekthe labangso alongle Purthimi akemang pu amen pen ilitum along aron re pen nangke dodun. Lake che kebe atum aphan longle kepek pon ke nelitum kroi un-e. Lalo. Ha? Pini bang ko-an abang? Pini nelitum langdamlo pulote tongsekot pen ke nelitum chetong-olo pusi kematha damlo. Athe atum mi, kopi ajo si nelitum birta kelong. Penap tongsekot ilitum APHLC asong pen ilitum dharna padoi pu tongsekot pensi nelitum kelong. Sitame lapu tongsekot pen ke ko-an ma nelitum non ladak pandal kekim laso ateng pen pulote nelitum penang an chetonglo, menmen pen sitame. Lalo. Pi pusi menmen pen an arleng kechetong ma lake isi ning kipung pen ajoksi nelitum chetong nangkoklo tongsekot pen sitame. Nelitum kopi pusi dak constituency along labangso kachesong ajaimek dek nangkok ma pulotangte patumi dik jong KAAC pen non tribal atum aphan sitame longle patta pon laso aputhak apot nelitum APHLC asong pen cholo pu kali Karbi Anglong arat atum sitame labang ke chedondun thekthe pu labangso isi angthek nelitum kachepaklang. Lasi pini labangso kachesong abangke nelitum dengpon nangkok. Lapen neli ahin pen non nanglitum through media pen tame rat atum aphan choningri kangtung abangke lapuson henlo. Ilitum ladak KAAC along nangkachari atum pini Karbi Anglong arat aphansi, Inglong arat aphansi kerai kom ma, matangte keche kebe atum aphansi kerai kom ma pulotangte non ilitum emek hini pen masi theklong dak. Lake neli le kaningje alam kali lake. Karbi Anglong arat atum masi theklong dak. Non Karbi Anglong arat atum kopi kejok ban kedo. Ilitum Karbi Anglong arat atum akademand kopilo. Ilitum PGR, VGR eviction nangji. Non tribal atum aphan bepar Voter beha kachoklem election ingthan nangji. Lapen ke voter list tame non-tribal atum aphan ke ingthan nangji. Same KAAC kachari atum aphan ke nangparle thak. Kaita opposite latum kam nangklem. Non keche kebe atum aphan PGR, VGR alongsi eviction nangji pulo. Alangtum nang-eviction konatlo? Karbi Anglong atum arong alongsi alanglitum eviction nangklem. Lasi rat do-an atum same through labangso media along pen neli kaningje kangtung abangke non ke mekrang melo. Non itum mekrang pen mentu si itum mekrang la. Nanglitum munthi tha. Non BJP asorkar atum ke itum inglong akhei atum aphan ke latum ke nangrai thekthelo, nangpajok thekthelo. Lasi non APHLC asong ke le labangso alam kachesong nangji kali. Entire Karbi Anglong inglong akhei atum an abang ke lake chesong vek. Lahelo neli ahin pen kachoningri kangtung ke. Lasi non kedamtang apor, patumi dik het jong. La patta kipi labangso patta abangke KAAC pen abangke chonsek vek nangji labangke. Rat atum nangchedon thekthe lake. Athema RSS ke lapen Bihari Bangali atum. Nelitum abangke labangso kachesong abangke ingtontelo. Lake chengsek vek nangji, athe Mohesh tame pulo, 1951 Tuliram Ronghang akehai alangli kaningje abangke lapulo, 1951 aphrang pen kevang atum aphan abangke patta piji pulo. Are Karbi Anglong arat atum aphan an palulang ma alangli. 1951 ahut a-census ahut dak non-tribal atum a-percent ko-an lo? Only 6% anchot. 6% pen pini ladak Karbi Anglong along keche kebe atum nangkepeng ke konat pen lo? Lasi labangso ahokpet alanglitum inquiry pame kapen 1951 aphrang pen kevang atum aphan itum oppose. Sitame 1951 pen aphi kevang atum aphan abangke Karbi Anglong along ke adim aklong masi pi thekthe. Lapen pi pulo tangte nelitum abangke chesong ke si atum aphan same kipitang an same lang chesong thekthe nangji. Lo neli ahin pen kachoningri kangtung abangke.